Шӳтсемпе халапсен чи ҫутӑ сӑнарӗсенчен пӗри Будайкӑран тухнӑ чӑваш Виҫихут Георгий хӗресӗн кавалерӗ Василий Чапаев. Тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫинче вирлӗн ҫапӑҫса куҫ хупнӑ паттӑра Раҫҫейре пӗлмен ҫын та ҫук. Ун пирки тӗрлӗрен халап ҫӳрет. Хӑшӗ тӗрӗс, хӑшӗ ҫук, уҫҫи-хуппине ку эрнере Чапай скверӗнче пӗлме пулӗ. Чӑваш Ен наци тата Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани йӗркеленӗ уяв пирки Мальвина Петрова каласа парать. Пулаҫҫӗ вӗт этемсем. Вӑхӑт иртет, самана улшӑнать, вӗсем пурпӗрех чӗрӗ. Халӑх асӗнче ӗмӗр сӳнми ят-сумӗ, тӳпери ҫут ҫӑлтӑрӑн ялкӑшать. Василий Чапаев та ҫаплах. Куҫне хупнӑранпа 108 ҫул иртнӗ пулин те, хушаматне курах чап айӗнче ҫӳрет. Тӗрӗсрех каласан, ун пирки халӑхра тӗрлӗрен хавха ҫӳрет. Пӗрисем ӑна Урал шывӗнче путса вилнӗ теҫҫӗ, теприсем ҫӑлӑнса юлнӑ тесе калаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне Чапаевӑн савнисен шучӗ иккӗлентерет. Паянхи ӑрӑвӑн ыйту нумай. Хуравсене вара ку шӑматкун тӗп хулари Чапаев скверӗнче пӗлме май килет. Чейпе сӑйланнӑ вӑхӑтра, ӑшӑпиллӗ калаҫура сире кӑсӑклантаракан вӑрттӑнлӑхсене уяв йӗркелӳҫисем ҫийӗнчех уҫса парӗҫ. Икӗ сехетлӗх пыракан ӗҫ-пуҫ куракансене иртнӗ ӗмӗре илсе тавӑрма тивӗҫ. Ҫав вӑхӑт семӗллӗ сӑнӳкерчӗк ҫапма, ӗлӗкхи вӑйӑсемпе паллашма май пулӗ. Сӑмах ҫинче мар, уява хутшӑнса иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче ҫынсем мӗн тӑхӑннине, мӗнле пурӑннине курса ӗненме пулать. Йошкар-Ола хулинчен килме палӑртнӑ хӑнасем сӑмаварпа чей вӗретме, тӑмран шӑхлич ӑсталама, тимӗр-тӑмӑртан тетте туса кӑтартма тӑрӑшӗҫ. Чи кӑсӑкли, паллах, Сӑпас кунӗнче Чапайпа пӗрле тутлӑ панулмисемпе сӑйланасси пулӗ.